Tab sis mas hnub no kuv qhia rau me tub Yeej Txhua Xeeb koj nrog rau peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob kom nej sawv daws paub tseeb li no hais tias tus me tub Yeej Txhua Xeeb cov lus cov ntawv cov video pov thawj no kuv twb muaj txaus txaus lawm. Tsis ntev tom ntej no thiab ces kuv tseem yuav muab tus me tub Yeej Txhua Xeeb ntawm no cov lus txhais ua lus Nyab Laj, tej yam uas lawv tau ua dhau los mas kuv tseem tsis tau muab coj los piav rau peb mloog na, tsis tau txog caij no yog. Cia muaj sij hawm thiab cia yog caij yog nyoog ces kuv mam li coj los tham qhia piav meej rau nej thiab peb sawv daws tau mloog ua ke. Dhau qhov ntawd kuv ntseeg hais tias yav tom ntej no pab pawg ntseeg kev cawm dim ntawm no thiab peb no ces peb yuav sib ntsib ib hnub tom ntej ntawm nom tswv lub xub ntiag na mas qhia li no rau nej sawv daws txhua leej txhua tus kom nej nkag siab to taub yog. Nyob zoo tag nrho mus rau ib tsoom ntseeg sawv daws txhua leej txhua tus na yog. Ntawm no kuv yog Hmoob Xeev Xwm TV. Zoo siab ntau uas hnub no kuv muaj sij hawm muaj caij muaj nyoog tau rov qab los ntsib nej sawv daws nyob rau saum lub ntuj huab ntuj cua ntawm no. Es kuv vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws txhua leej txhua tus puav leej tseem ntsib txoj kev noj qab nyob zoo huv tib si na yog. Mas tuaj rau txoj kev sib tham hnub no, kuv yuav coj peb rov qab los mus piav tham txog ntawm txoj kev ntseeg cuav uas yog pab pawg ntseeg kev cawm dim. Mas thov caw koj qee zias koj lub sij hawm uas muaj nuj nqis los koom nrog kuv Hmoob Xeev Xwm txoj kev sib tham nyob rau ntawm daim video no. Es thaum koj los mloog kuv cov lus ntawm no tas mus lawm, ntseeg tias yuav muaj ntau lo lus ntau yam uas pab tau rau koj, rau kuv peb sawv daws kom peb pom tseeb paub txhij dua qhov qub yog. Mas kuv yuav los mus piav tham txog ntawm pab pawg ntseeg kev cawm dim no mas kuv ceeb toom rau peb cov ntseeg Yexus uas nyob thoob plaws hauv lub ntiaj teb ntawm no kom nej sawv daws nkag siab to taub li no hais tias, qhov uas kuv los mus tawm suab tham txog ntawm pab pawg ntseeg kev cawm dim nyob rau zaum no mas vim li no hais tias, pab pawg ntseeg kev cawm dim lawv tau tuaj tham thiab txob thuam peb cov ntseeg Yexus ntawm no hais tias, peb yog cov uas ntseeg li peb ntseeg, pheej tseem lees txim li peb lees, thiab nyob rau peb lub hauv paus koom haum no ces peb tseem tsis tau yog cov uas dim no yog. Mas cov tib neeg uas mus ntseeg rau pab pawg ntseeg kev cawm dim ntawm no ua ntej xub thawj lawv nyob rau ntawm hauv paus koom haum CNA mus rau lwm lub hauv paus koom haum uas yog cov ntseeg Yexus. Lawv yeej yog cov neeg uas tawm tsam phau Vajluskub, tawm tsam pawg ntseeg txoj cai, nyob tsis taus koom nrog rau cov xib fwb thawj coj cov ntseeg. Lawv tsim teeb meem ua ntu zus, yog li ntawd pawg ntseeg cov thawj coj xib fwb thiaj li rho tawm tswv cuab ntawm pawg ntseeg lawm. Twb yog vim li ntawd thaum lawv tawm pawg ntseeg mus lawm, cov tib neeg ntawm no thiaj li mus ntseeg rau pab pawg ntseeg kev cawm dim. Ib tug uas nyob rau ntawm pab pawg ntseeg kev cawm dim tau tham ua ntu zus nyob rau saum huab cua ntawm no yog tus me tub Yeej Xuab Xeeb uas nyob rau teb chaws Nyab Laj yav qab teb yog. Peb pom nws tau tawm los mus tham lus nyob rau saum huab cua ntawm no nws lub hom phiaj yog los mus tawm tsam pawg ntseeg tseeb, yog los mus tawm tsam cov tshawj cov xib fwb cov thawj coj uas yog ib txwm ntseeg Vajtswv dhau los ntawm no. Mas kuv twb hais rau nej lawm hais tias pab pawg ntseeg kev cawm dim ntawm no cov neeg zoo ib yam li tus me tub Yeej Xuab Xeeb ntawm no, lawv pab pawg ntseeg kev cawm dim ntawm no mas lawv tsis muaj txoj kev mus tshaj tawm qhia Vajtswv txoj moo zoo rau cov tseem tsis tau ntseeg. Lawv yeej tsis muaj lub peev xwm kev txawj ntse uas yuav mus qhia thiab coj cov tseem tsis tau ntseeg kom los ntseeg Vajtswv. Lawv txoj kev qhia moo zoo ces yog tuaj qhia nyob rau ntawm cov ntseeg Yexus tseeb tiag tiag lawm xwb. Lawv txoj kev qhia moo zoo yog los rhuav pawg ntseeg tseeb kom tawm ua pab ua pawg, es kom muaj cov ntseeg Yexus lawv mus caum mus koom rau pab pawg ntseeg kev cawm dim ntag no yog. Mas ntawm no yog ib txoj kev tsis zoo uas pab pawg ntseeg kev cawm dim tshwj xeeb yog tus me tub Yeej Xuab Xeeb ntawm no tab tom los rhuav pawg ntseeg, tab tom los ua kom cov ntseeg nyob tsis sib haum, kom cov ntseeg tawg ua pab ua pawg. Yog li ntawd, tus yeej suab xeeb ntawm no tau los mus tham qhia piav rau peb cov ntseeg sawv daws txhua leej txhua tus hais tias mus ntseeg raws li pab pawg ntseeg kev cawm dim ntawm no ces lawv ua tau txhaum ywj siab no yog. Lo lus hais tias ua txhaum ywj siab lossis tias ua txhaum thoải mái ntawm no mas yog ib lo lus los mus rhuav tshem peb cov ntseeg Yexus tiag tiag lawm. Yog ib lo lus los mus haub ntxias cov neeg uas nyiam rau kev txhaum thiab cov neeg uas poob rau kev txhaum kom mus caum mus koom rau pab pawg ntseeg uas yog ntseeg kev cawm dim ntawm no ntag no yog. Dhau qhov ntawd tus me tub yeej suab xeeb ntawm no nws lo lus hais tias mus ntseeg rau pab pawg ntseeg kev cawm dim mas ua txhaum tau thoải mái, ua txhaum ywj siab, tawm tsam Vajtswv txoj lus, tawm tsam pawg ntseeg txoj cai thiab tawm tsam nom tswv txoj cai uas nyob rau lub teb chaws ntawm no yog. Mas ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob sawv daws txhua leej txhua tus, hnub no kuv qhia rau peb cov ntseeg sawv daws txhua leej txhua tus kom nej nkag siab to taub hais tias tus me tub yeej suab xeeb ntawm no sawv cev ntawm pab pawg ntseeg kev cawm dim los mus haub ntxias thiab qhia kom peb cov ntseeg nrog rau cov uas twb poob rau kev txhaum lawm kom sawv daws qaug quav thiab poob mus rau pab pawg ntseeg kev cawm dim cuav ntawm no. Yog nej hnov thiab nej pom nej paub lawm, nej qaij deb pab pawg ntseeg kev cawm dim ntawm no mus, tsis txhob mus mloog, tsis txhob mus saib, tsis txhob mus ntseeg ua raws li pab pawg ntseeg kev cawm dim ntawm no. Yog vim li cas kuv thiaj li hais li no rau nej? Pab pawg ntseeg kev cawm dim, lawv cov ntawm no yog cov neeg uas nyiam nyiam ua kev txhaum, ua txhaum tau thoải mái, ua txhaum tau ywj siab. Lawv yeej paub hais tias lawv lub txim txhaum yog txim tuag uas yuav poob mus rau ntuj tawg kub hnyiab ntag. Twb yog vim li ntawd lawv thiaj li los mus tawm suab haub ntxias qhuab qhia peb niam txiv pej xeem cov ntseeg thiab cov tseem tsis tau ntseeg kom mus raws kom mus ntseeg lawv es thaum kawg sawv daws poob nrog lawv nkag rau ntuj tawg kub hnyiab no yog. Mas ntawm no yog lawv lub hom phiaj uas lawv tau los mus haub ntxias qhuab qhia tso tawm nyob rau saum huab cua ntawm no, dag peb cov ntseeg Yexus lawv, cov tseem tsis tau paub Vajtswv, cov kev ntseeg tsawg, cov tsis paub txog phau Vajluskub lossis Vajtswv txoj lus, kom qaug quav thiab mus caum mus ntseeg raws li lawv ntseeg no yog. Nyob rau ib lub as thiv dhau los ntawm no kuv tau tham txog tus me tub yeej suab xeeb thiab kuv tso nws cov lus rau peb sawv daws tau mloog yog. Ces tus me tub yeej suab xeeb ntawm no tsis txaus siab rau kuv, nws thiaj li tuaj muab kuv ib daim video rho tawm lawm. Mas kuv hais rau peb ib tsoom ntseeg sawv daws txhua leej txhua tus nrog rau nej pab pawg thiab tus me tub yeej suab xeeb nej cov ntawm nej hais tias, yog nej txoj kev ntseeg kev cawm dim ntawm nej tseeb tiag thiab yog na, tsim nyog mas peb cov ntawm no yim los mus tham ntau txog nej txoj kev ntseeg cawm dim ntawm nej ces nej yim tau koob hmoov thiab nej lub koob lub npe yim nrov, yim muaj neeg los mus caum saib nej xwb os. Tab sis yog ua li cas koj ho tuaj muab kuv daim video ntawd rho lawm mas me tub yeej suab xeeb? Kuv qhia rau peb ib tsoom ntseeg sawv daws txhua leej txhua tus, nrog rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, cov ntseeg thiab cov tsis ntseeg huv si nrog kom nej nkag siab to taub paub tseeb li no hais tias, tsuas yog ib tug tib neeg uas nws qhia tib neeg ua txhaum, nws cov lus ntawd yog lus txhaum, nws cov lus ntawd yog lus haub ntxias, nws cov lus ntawd yog lus ua kom lwm pab lwm pawg lwm tus tib neeg tawg ua pab ua pawg. Nws ntshai nyob tsam nws cov lus ntawd nrov mus thoob plaws hauv lub ntiaj teb ntawm no, paub txog nws txoj kev ua phem, paub txog nws txoj kev uas qhia tib neeg ua txhaum ywj siab ua txhaum thoải mái ntawm no, nyob tsam nws raug teeb meem raug txim no yog. Twb yog vim li ntawd kuv tau tso nws cov lus rau peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws tau hnov tau pom tau paub. Ua ntej kuv yuav los mus tham ces kuv twb qhia rau nej paub tias ua ntej kuv los mus hais cov lus ntawm no twb xub muaj pab pawg ntseeg kev cawm dim lawv cov lus tham ua ntej lawm. Kuv thiaj li los mus tham tom qab ntawd tso lawv cov lus rau peb sawv daws tau mloog seb tseeb los cuav, puas yog li ntawd tiag tiag los tsis yog no. Yog hais tias tsis yog ne, ua li cas lawv ho tsis muaj rab peev xwm tuaj nrog peb tham seb txoj twg thiaj yog txoj tseeb, qhov twg thiaj yog qhov tseeb mas thiaj yog. Tab sis mas lawv ntshai tuag kawg, lawv ntshai peb tso lawv cov lus tawm rau neeg ntiaj teb es paub txog lawv lub qe tsw lwj qe phem qe qia neeg vaub tsuab uas yog qhia tib neeg ua txhaum ywj siab ua txhaum thoải mái ntawm no, nyob tsam lawv raug mus hlob kav hlau no yog. Tab sis mas hnub no kuv qhia rau me tub Yeej Xuab Xeeb koj nrog rau peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob kom nej sawv daws paub tseeb li no hais tias tus me tub Yeej Xuab Xeeb cov lus cov ntawv cov video pov thawj no kuv twb muaj txaus txaus lawm. Tsis ntev tom ntej no thiab ces kuv tseem yuav muab tus me tub Yeej Xuab Xeeb ntawm no cov lus txhais ua lus Nyab Laj rau peb tsoom Hmoob sawv daws nrog rau nom tswv qib siab sawv daws tau pom tau paub thiab. Thiab kuv tseem yuav tso dab rau saum mạng xã hội kom nom tswv nrog rau lwm haiv neeg tau hnov tau pom tau paub txog pab pawg ntseeg kev cawm dim cuav, tej kev phem kev qias, tej lus haub ntxias, tej lus txob thuam. Dhau qhov ntawd tawm tsam nom tswv txoj cai txwv tib neeg lossis txwv pej xeem kom tsis txhob ua txhaum no yog. Mas dhau qhov ntawd tus me tub Yeej Xub Xeeb tseem los mus tham qhia piav rau peb tsoom Hmoob tshwj xeeb yog peb cov ntseeg paub hais tias peb lub hauv paus koom haum CNA uas yog peb cov ntseeg Yexus tiag tiag ntawm no, uas thaum peb los mus ntseeg Vajtswv Ntuj Yawm Saub lawm, thaum Tswv Yexus los tuag saum tus ntoo khaub lig ris tag nrho peb tej kev txhaum, tsis hais kev txhaum los ntawm lub noob uas yog Adas thiab Evas nkawd thiab tej kev txhaum uas yav tag los peb tseem tsis tau ntseeg es peb niaj hnub mus ua txhaum. Tom qab ntawd peb yuam kev mus ua txhaum, peb tsis tas los mus lees txim rau Vajtswv. Peb ua txhaum mus rau kev nkauj kev nraug, mus rau kev tub sab tub nyiag, mus rau kev hais ua lus tim khawv tsis tseeb, mus rau kev tua neeg ntau yam ntau tsav uas tus me tub Yeej Suab Xeeb tau tham tawm mas nws tias tsis muaj txim no na. Yog yus tsis paub es yus xwb tim mus tua neeg, xwb tim mus ua kev nkauj kev nraug, mus deev luag poj luag txiv, mus mos luag ntxhais, mus ua tub sab tub nyiag, ces peb tsis muaj txim no. Raws li tus me tub Yeej Suab Xeeb hais mas peb tsis muaj txim no na. Ntawm Vajtswv ces peb tseem dawb dawb huv huv no lawm, txhais tau tias los rau nom tswv txoj kev cai los yeej tsis muaj txim thiab no lawm. Mas ntawm no yog tej lus haub ntxias, yog tej lus phem, yog ib tug neeg uas muaj tus cwj pwm phem qias neeg vaub tsuab tshaj plaws uas los mus dag thiab haub ntxias peb niam txiv pej xeem kom peb ua txhaum, kom peb raug txim no mas yog. Tseem tshuav ntau yam ntau tsav uas yog ob peb tus tib neeg uas pheej sawv los mus tham lawv lub qe tsw lwj txoj kev phem rau peb mloog nyob rau saum huab cua ntawm no. Tej yam uas lawv tau ua dhau los mas kuv tseem tsis tau muab coj los piav rau peb mloog na, tsis tau txog caij no yog. Cia muaj sij hawm thiab cia yog caij yog nyoog ces kuv mam li coj los tham qhia piav meej rau nej thiab peb sawv daws tau mloog ua ke. Dhau qhov ntawd kuv ntseeg hais tias yav tom ntej no pab pawg ntseeg kev cawm dim ntawm no thiab peb no ces peb yuav sib ntsib ib hnub tom ntej ntawm nom tswv lub xub ntiag na, mas qhia li no rau nej sawv daws txhua leej txhua tus kom nej nkag siab to taub yog. Mas cia kuv tham ua lus piv txwv li no rau nej sawv daws txhua leej txhua tus kom nej nkag siab to taub hais tias, yog hais raws li pab pawg ntseeg kev cawm dim hais no ces Tswv Yexus los tuag saum tus ntoo khaub lig txhiv thiab ris peb tej kev txhaum huv tib si mus lawm. Zoo nkaus li peb poob rau hauv ib lub pas dej lossis ib lub hav iav qias neeg uas Tswv Yexus los tuag saum tus ntoo khaub lig, Tswv Yexus los rub peb tawm hauv lub pas dej lossis lub hav iav qias neeg ntawd lawm, es peb los nyob rau saum huab saum no peb dawb huv rau ntawm Vajtswv lawm. Tab sis yog muaj ib hnub twg peb ho rov qab yuam kev poob rov qab mus rau hauv lub pas dej lossis qhov hav iav ntawd no ces tsis tas peb yuav hu Leej Txiv lossis hu Vajtswv pab peb li. Tsis tas peb yuav hu lwm leej lwm tus lossis thov Vajtswv pab peb es thov Vajtswv rub peb tawm rov qab los rau saum huab no. Mas yog hais raws li pab pawg ntseeg kev cawm dim ntawm no ces thaum Tswv Yexus los tuag saum tus ntoo khaub lig yeej cawm yeej pab tau lawv dim lawm. Tom qab ntawd lawv tseem rov qab mus ua txhaum tau ywj siab ua txhaum thuam maiv, tsis tas lees txim no ces piv tau tias lawv rov qab mus poob rau lub pas dej ntawd ces tam sim no lawv tseem nyob lawv tsau cawv rau pas dej no na. Ces yog tias koj yog ib tug tib neeg uas thaum koj poob dej lawm es koj tsis thov kom lwm leej lwm tus tuaj pab koj no ces txhais tau tias koj tseem nyob koj rau hauv pas dej na. Qhov uas koj yuav dim nyob rau hauv pas dej thaum koj poob dej ntawd mas koj yuav tsum tau thov tau hu lwm tus pab koj mas koj thiaj tawm tau los rau saum huab. Yog tsis li ntawd ces koj kawg tuag nyob rau pas dej xwb ntag na. Pab ntseeg kev cawm dim ces lawv zoo nkaus li ntawd ntag. Tab sis peb cov ntseeg Yexus tiag tiag lawm no mas peb ho xav txawv thiab peb ntseeg txawv. Qhov no yog qhov uas lawv thiab peb tsis sib haum ntag no cov kwv tij phooj ywg sawv daws. Vim tias lawv ntseeg lawv rau kev cawm dim, mas peb tsis paub tias kev cawm dim ho yog leej twg thiab. Yexus mas lawv yeej tsis ntseeg os, Yexus mas lawv yeej los mus txob thuam lawv tias tus Yexus peb ntseeg niaj hnub nim no mas tsis yog tus Yexus tseeb no thiab no lauj. Mas kuv qhia rau nej tias thaum peb los mus ntseeg Vajtswv tom qab ntawd, peb ntseeg hais tias Yexus los tuag saum tus ntoo khaub lig ris tag nrho peb tej kev txhaum yav tag los peb tsis tau ntseeg peb ua, nrog rau tej kev txhaum uas los ntawm lub noob uas yog los ntawm Adas thiab Evas nkawd los, tej kev txhaum ntawd Yexus tuag saum tus ntoo khaub lig zam tag nrho, ris tag nrho peb tej kev txhaum mus lawm, peb ntseeg li ntawd. Tab sis tom qab ntawd peb los mus ntseeg Vajtswv es peb ho yuam kev mus rau kev txhaum los peb yeej tseem rov qab los mus lees txim rau ntawm Vajtswv, es thov Vajtswv zam txim rau peb kom peb dawb huv rau ntawm Vajtswv. Zoo ib yam li qhov lus piv txwv puas tas kuv qhia rau nej hais txog pab pawg ntseeg kev cawm dim ntag. Thaum peb poob rau pas dej lawm, peb vam khom thiab yuav tsum muaj ib tug tswv lossis ib tug tib neeg los rub los pab peb mas peb thiaj tawm tau pas dej los. Tswv Yexus los tuag saum tus ntoo khaub lig los ris peb tej kev txhaum pab peb, cawm peb, zoo nkaus li peb poob rau pas dej Tswv Yexus los rub peb tawm tso peb nyob rau saum nqhuab, kom peb dawb huv rau ntawm Vajtswv. Tab sis tom qab ntawd, yog hais tias peb ho yuam kev mus rau kev txhaum uas nyob rau hauv lub ntiaj teb ntawm no ces zoo nkaus li lub pas dej uas peb tseem yuam kev poob rov qab mus rau hauv lub pas dej dua. Es peb tseem vam khom taij thov Vajtswv tuaj rub tuaj pab peb kom peb tawm tau hauv lub pas dej ntawd rov qab los rau saum nqhuab peb thiaj tsis tuag no yog. Peb cov ntseeg Yexus tiag tiag mas peb coj li no. Ib yam li nom tswv txoj cai uas kuv twb qhia piav rau nej ib zaj ntawd hais tias, yog hnub no koj mus ua txhaum rau nom tswv txoj cai uas nyob rau hauv lub ntiaj teb ntawm no, tsis hais nyob rau lub teb chaws twg los xij, zoo tib yam nkaus li ntawd. Yog hnub no koj mus ua txhaum rau nom tswv txoj cai, es koj lub txim txhaum ntawd raug kaw li 3 lub xyoos, ces nom tswv yuav coj koj mus kaw, coj koj mus teem txim noj mov muaj pluas 3 lub xyoos ntawd koj mam dim tau hauv tsev rau txim rov qab los. Tom qab ntawd yog tias koj rov qab mus ua txhaum dua, ces nom tswv tseem yuav ntes koj rov qab mus kaw dua. Tsis tau txhais hais tias koj lub txim ua ntej ntawd es koj mus kaw tib zaug xwb ces tom qab ntawd koj txawm yuav ua txhaum ntau npaum li cas los koj yuav tsis mag kaw, tsis yog li ntawd na cov kwv tij cov phooj cov ywg sawv daws, cov ntseeg sawv daws. Qhov yuav xaus ntawm no cia kuv muab ib zaj lus piv txwv coj los tham qhia piav meej rau peb sawv daws txhua leej txhua tus kom nej nkag siab to taub li no hais tias, pab neeg uas yog ntseeg rau kev cawm dim ces piv zoo nkaus li tus neeg Falixais uas yog nyob rau ntawm Vajtswv txoj lus Lukas tshooj 18 nqe 9 mus txog nqe 14 ntag. Ho peb cov ntseeg Yexus tiag tiag lawm no ces peb zoo nkaus li tus neeg sau se, tus neeg txo hwj chim, tus neeg lees kev txhaum xwb. Cia kuv piav ib me ntsis raws li ntu Vaj Lug Kub uas yog Lukas tshooj 18 nqe 9 mus txog nqe 14 rau peb sawv daws tau mloog. Kuv yuav tsis nyeem raws li txhua txhua lo nyob rau ntawm phau Npaibau ntawm no, tab sis kuv yuav piav ib me ntsis raws li zaj lus piv txwv uas Tswv Yexus tau ua lus piv txwv rau nws cov thwj tim thiab cov ntseeg sawv daws nyob rau lub sij hawm ntawd hais tias, muaj ob tug tib neeg mus thov Vajtswv ua ke nyob rau hauv ib lub tuam tsev, ib tug mas yog pab neeg Falixais, ib tug mas yog cov neeg sau se. Nkawd mus thov Vajtswv rau hauv ib lub tuam tsev. Tus Falixais no ces nws sawv khov kho tab meeg ntawm tus Falixais thiab ntawm Vajtswv thiab nws hais tias, Vajtswv, kuv yog ib tug neeg ncaj ncees. Ib ob lub as thiv twg mas kuv tso 1 feem 10, ib ob lub as thiv twg mas kuv yoo mov ib txog ob zaug ntag. Kuv tsis zoo li tus neeg sau se ntawd. Tus neeg Falixais nws thov Vajtswv ces nws hais khov kho li ntawd. Tab sis tus neeg sau se ces nws sawv deb zog me ntsis, nws ntsia saum ntuj tag ces nws nyo hau, nws ntos hauv siab, nws thov Vajtswv hais tias, Vajtswv, kuv yog ib tug neeg txhaum, tsis tsim nyog koj hlub kuv los thov koj zam txim rau kuv no yog. Yexus mam li xaus lus thiab qhia rau cov thwj tim thiab cov ntseeg hais tias, tus thov Vajtswv ua haum Vajtswv siab mas yog tus neeg sau se uas nws nyo hau nyuaj siab rau nws tej kev txhaum, lees txim rau Vajtswv ntawm Vajtswv lub xub ntiag no yog. Yog li ntawd cov neeg uas ntseeg rau pab pawg ntseeg kev cawm dim ntawm no, lawv yog cov ntseeg cuav uas ntsej muag ncaj siab nkhaus, tseeb tiag lawv lub siab phem lim hiam tshaj plaws. Yog hais txog ib tug tib neeg uas nws twb tsis muaj rab peev xwm qhia koj ua zoo, zoo nkaus li pab neeg uas ntseeg kev cawm dim ntawm no, lawv tseem muaj rab peev xwm los mus qhuab qhia tib neeg ua phem ua txhaum tau thoải mái ua txhaum ywj siab ces kuv qhia rau nej tias tsis zoo siv nyob rau hauv lub ntiaj teb ntawm no lawm. Yog ib tug tib neeg thiab yog ib co neeg uas muaj lub siab phem lim hiam tshaj plaws nyob rau tim kawg ntawm no na cov kwv tij cov phooj ywg sawv daws. Mas kuv qhia rau nej sawv daws txhua leej txhua tus kom nej nkag siab to taub hais tias pab pawg ntseeg kev cawm dim ntawm no, lawv tab tom los mus ua dab ntxwg nyoog tej hauj lwm los mus tawm tsam cov xib fwb, cov thawj coj, cov ntseeg, cov tshawj, tawm tsam phau Npaibau, phau Vaj Lug Kub nyob rau tiam kawg ntawm no, vim ze hnub Tswv Yexus rov qab los dab ntxwg nyoog tej hauj lwm ntawm no tab tom huam cheej thiab huam loj heev. Yog li ntawd kuv thiaj li los mus tham cov lus ntawm no qhia rau peb tsoom Hmoob sawv daws txhua leej txhua tus kom peb pom paub, es peb qaij deb ntawm pab pawg ntseeg kev cawm dim cuav ntawm no, nyob tsam peb poob nrog rau lawv nkag rau ntuj tawg kub hnyiab no yog. Mas hnub no kuv los mus ntsib thiab tham li no rau peb tsoom ntseeg sawv daws txhua leej txhua tus tau pom tau paub tau mloog li no xwb. Tseem tshuav ntau yam ntau tsav uas kuv tseem yuav los mus piav tham txog ntawm pab pawg ntseeg kev cawm dim, tab sis cia lwm lub sij hawm muaj sij hawm muaj caij nyoog no ces kuv mam li los mus ntsib peb sawv daws. Es thaum kawg ntawm no thov Tswv Ntuj foom hmoov nrog nraim peb cov ntseeg sawv daws txhua tus nyob mus txog hnub Tswv Yexus rov qab los. Sawv daws nyob zoo.